Da. Gdje ono? Ćao. Još veruju ko zgađat ćete auto. Dođe ljuda dobro.
Zbog ovog neću da idem. Zbog ovog neću. A ga se reći. Dobro ide ovaj da je kad se reći. Samo na viri da Evo za čovjek. Bravo, bravo. Sad. Jebem. Njegov je štrao. Ja sam tu opet Johna i rekao. Još ih spare.